kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyag. Mang tadray aw, kan liwliwa, kada kayo padganmi adumdumngay. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Masapa ti trabaho kinton bigat bakay. Ano sampay lang tagkumyaw, ta saan ka maitulog? Wanin anya pa'y nga rod, awan mo't pagpilyak. Agyaman nak, numawatan nak bakay. Ammo mo ti schedule ti trabaho. Awan gayam, anya nga oras ti out mo inton bigat. 2:00. Alas 5 mat ti out ko. Sukunin nakto iti pagtrab-trabaho. Ta sigurado apila manan ije paradaan iti kasdi nga oras. Wen, bakay? Siguradom laeng amasukon na, tadyak kayat ti marabyan. Nawatam. Ay nawa, amok daytan bakit? Kaano ay asaan ka asinukom? Ipa full tank mo tilugan sakbay asukunan na. Itikas na, awan ti agbalin aparikot. Wen, bakit? Ala, maturog tangarudan. Okay, good night, bakit? Anya oras di tatang? 4:00 iti malam anak kaw. Ay nawa, 4:00 mo't gaya man. Naimas mo't ngamin ti turog mo itay. Iso asaan ka ari ni Eng. Sukunak ti anak yu ita tatang. Mabalin pa ibait. 5:00 samot ti out na ita. Wen tatang. Agkapi ka ba'y sakbay nga agrubat ka. Saanan tatang? Amangan numaladaw akit de. Isupay apagapaan mi iti anak niyo. Mala, adakin ka da ita. Sa bagay sukunom laang mo't ni Lovely. Oresan kayo agluto iti pangrabyan tayo tatang. Ha? Apay asaan? Nalagip kong anniversary mi gayam ita. Mangi-take out kami iti pagsasangwan tayo tatang. Innapoy laang nga rog ti ilutaw. Wen tatang, oray basit laang. Tatalo tayo mutlaang amangan. Ag time out akon, Ma'am Flor. Mabiit lang, Odette. Apay ka di, Ma'am. Awan pa'y ngamin ni Jessa. Iso kumati maisukat kun ka. Ha? Nag-message kanyak itay. Kat maladaw ka nung nga umay. Tawan pangibatyan na kadagiti anak na. Kasta ka di, Ma'am. Ag-extend ka kumaiti uray dua nga oras lang. O sige, urayak nga ron ni Jessica, Ma'am. Agyaman ako na ya. Basta sigurado nga umay saan ko akaya ti more than 10 hours at trabaho, Madam. Wan, maawatan ka. Di ka madanagan. Tano sumangpot ni Jessica. Ag-time out ka mutan. Ano sampay laang tane, kaasid da Alfred Kenmara no isuda laang tagtrabaho dito oy. Addakas mo di talakay. Mano ko ma? Sa nga ribu adda. Kurang bakay. Ay nawaw. Apay ngay. Among nga addagatangan ta. Ngam saan kakit din anang itugot iti kwarta. Intugot ko ti card ko bakit? Isot aramatan ta. Ala, day tangarod ti pagbayad ta. Wen, bakay? Rumwar ka dita at agpili ka. Saan kumot nga amuno anyat kayat yo. Si kalatan dagpili. Amumot ti paborito ni tatang. Si kangay, anyat ti kayat mo. May mayat samot gayam no set lang ang tigatangam. Okay. Sige, siya kung ti makaamo nga agpili. No di mo kayat ti sumurot. Una na, urayan ka lang di tulugan. Willing to wait kayo ka di, Madam? 30 to 45 minutes. Sige lang, adamot ket di service mi. Okay, Madam. Ada ka di pa inayon nyo iti order yo? Awanan, day talaang. For take out amin? 1. 2,540 amin, Madam. Online kayo mat siguro anya. Mabalin ti online payment? Wen, Madam, mabalin lat tamot. Day to ti card. Paki-interlatan ti password, Madam. Available ka di pa iti palabo? Awanan Madam. Sold out ti palabok. Intun bigat manan. Okay. Day talaang nga rod. Asino ti mawag bakit? Tigayim ko. Alas 6 ka no amang rikap ti shop da. Adda ko madagasag ijay.
Kat no 5:30 mo time. Mapanta iti ayan tigayim ko, taka sa pulak unay ti order ko kan ko na. Kasano ti in-order mo amakan? Sapay ka order mo lang. I-cancel tapay laang ang. Narigat mat no agsublita man nandito eh. Ay no, mabaling nga ta. Mabalin mat siguro. Ibagaklatan nga adda emergency. Saan tan mauray ti order ta? Sika nga rodon ti makisarita. Rumwar ka di ta makisarita ta adwa. Tulungan nak nga agpalawag tapno i-refund dat ikwartata. Agawaam, tamapmapanin ti oras. Pasensya kayon ngam i-cancel mi pa ilaang ti order mi. Ay nawaw, apay ngay madam. Imawag ti kaaruba mi itay, kat adda emergency ijay balay. Kasta ka de? Pakirefund ti kwarta mi. Mabit laang, tasalod-sudak ti manager mi no kasano ang mai-refund madam. Online payment mat ngamin ti transaction tayo. Mabalin mat akas ti itad mo kanya. Huwag nga ron. Apay apagurayan na kami kat agdardaras kami nga raw. Narigat mo ngamin no agkamaliak, sir, madam. Ang mga numaikisay iti sweldo, sapay dakkel agatad dayjay. Di mo maawatan ti imbaga kaya. Agdardaras kami. Kasaritak nga umuna ti manager, sir. Tapno amok ti hustong aramidak. Italaang ngamin nga ada ti agpa-refund. Nalpas ka di ti aramiden nyo, ma'am? Nalpasan, apay ka di? Agpa-refund ngamin ti may sa customer tayo, ma'am. Ay nawaw, apay nga agpa-refund. Adda ka no ngamin emergency. Kat saan da mauray ti order da, madam? Ay, day talaang Marigata nakmut ata online payment day jay. Ti kayat dakat kaslatan, tagdardaras da kano. Ay saan mabalin Da kayo kuman ti makisarita kadakwada, madam. Iti kasta kat maipalawag yu iti nasayaat. Ayan ti refund mi ngay. Huwag nga ron. Nakabaybayag kayo kat agdardaras kami. I-refund me ti kwartayo. Ngam within 2 to 3 working days, sir, madam. Apay at 2 to 3 working days pa ilaan. Gaputa online payment day chay. Saan mabalin ang mangirwar kami iti cash? Taag short mo ti collection me. Kaasi ti empleyado. Una yan, pagurayan na kami pa iti mabaya. Ay, di kay kumagiskandalo, sir. Talaga saan mabalin a cash ti itad mi kada kayo? Parigatin na kami pa ilaang mat. Kaibagbagami laang nga agdardaras kami. Pag nga asiyo, madam, di kay kumaaggulo ditoy. Nakababain ka dagiti padayo a customer. Makapahay vlog kayo, mat. Awan pa'y serbiyo. No in-refund yo kuma, dinalpas ko man. Grabe kayo Di kay madanagan ta isublimi ti kwartayo, madam. Ngamkas na ibaga kita masapul nga aguray kayo. Final day chayon. Una yun day a customer. Wan nga rod, madam. Nagturad nga aggulo. Nakitam ti uniform na. Wan, madam. Madlaw a professional day a babae. Amon tayo no sa dino ti pagtrab-trabahon na. Apay mat, madam? Ikan tayo iti pagnakman na. At damat kit di ebidensya tayo, tanaala ti CCTV tinapasama. Kasaritak to ni sir, ta aksyonan nga. Ay wan, mayat day ta, ma'am. Tapno agnakam day jing agasawa. Agpadpada day iti ugali, madam. Wan nga rod, ay nagrigat lakit di ti makiapay ti kasya a customer. Tasan damat nga agpaabak. Uray bidot tinaramid da. Ni Jessica matanday jay. Ag-time out akon, madam. Da kayon ti makaamong ag-report kini sir. Wan, Odette, kabaula kun da ito'y. Agan-anad ka di ta kalsada no agawid ka. Da kayaw nga agasawa ti pagsasaritaan dagiti kalugaran tayaw. Ay, kwa tatang. Apay mo't nga ben, akas jay ti inaramid yaw. Gagangay tinabanog iti trabaho, tatang. Ay nawaw, di mo irason ti bannog mo tapno bastusan ti padam a tao. Amo yung matakalkalpas lang ti trabaho idi napasamak dayjay. Talaga kit da kinatangsit mo dayjay Ay sana. Sana pud no day tatatang. Agsagana kayo kinlakay mo. Ta saan tayo nga ammo no anya taramidan da. Amangan no inton madamdam akit adda maidimanda dita. Madanagan ak unay lakay. Urasyak nga raw. Kasanungay no agdemanda dagijay kat maikat ti lisensya. Kastamot lang ti pampanunutak bakit?
Kasano tapayan no kasta nga ang paiso ti mapasamak. Ay kaasi tapay. Anya nga ta nagsublita ijay. Anya ti aramiden ta ijay ngay. Agkid daw tayo ti pamakawan kadakwada. Ibagata na bambanlog tayo ti trabaho. Kan na-stress ta. Ngamin, naitaray ni tatang iti ospital iti dayjeng altaw. Bakit? Ayunan niya. Bareng makalusot tapay. Anyat gagarayo adwa. Imay kami ta personal nga agkid daw kami iti pamakawan kada kayaw, ma'am. Pasensya kayo no, nag-iskandalo kami idi napalabas nga aldaw, ma'am. Kasta unay nga minti bannog mi iti trabaho mi. Anya, San lang nga day ta, ma'am? Intaray dati katugangak iti ospital iti dayjeng oras. Iso ang naglalaok nga stress ti marikrik nami, ma'am. kasla agul ulbud mat dagitoy nga agasawa. Panagrup-rupa da pailaan kat madlawan nga ulbud ti bagbagata. Napaulima kayo madam. Mapakawan na kami kadipay. Nakasarita kun ni boss may papan iti da ito abanag. Kat tinaibaga na kanya. Aksyonan na kano. Awanan remedyo na, ma'am. Awanin agsasarita tayo to. Depende no anya ti ibaga dagiti masaknan. Anya? Dito'y ti balay da Ma'am Lovely saan ka di kabsat. Nagsaludsudak ngamin iti may sa kagawad kat dito'y tinsuro na. Dito'y nga rod, ma'am. Siyak ti amana. Ay, sumrak kayo, madam. Ay saanan kabsat. At dala na patiga kayat ko amaamuan. Anya day ta, madam. Pudno ka di ngayon taray da kayo idi Lunes idi ospital. Ay, nawaw. Saan, Mike? Apay kumakatawan mo't sakit ko, ma'am. Siyak ti manager abinastos da nga agasawa idi Lunes. Ay, da kayo gayam day jay, madam. Wan, kat da kayo tiras rason da. Na-stress da kano, isuan na aramid da ti kasyay. Agul-ulbud dalaang. Kasano ko maama ospital da tao kat kaasi ti apo. Nasalun atak, Mike, madam. Ay, talaga gayam nga ulbod kan awanan modo da gijay nga agasawa. Kumusta tilakad yo, ma'am? Nakasaritak ti ama ni Lovely. Kat, anya ti imbaga na kada kayo, ma'am? Saan ka numit gayam ana ospital ti amada? Kaya't asawon day ta. Nagulbud dagiti agasawa. Ay nawaw. Wan nga rod, nalaing da nga giskandalo. Nalaing da pa'y nga gulbod. Grabe mat dagita, ma'am. Wan nga rod, di daan mo a kontrolon ti emosyon da. Anya ti kuna ni Sir Ngay, ituloy na ti agdemanda. Wan, saan ka no amabalin nga agul ulimag tayo? Mayat no maaksyonan. Iti kasta, adda pagadalan ti sabali a tao. Kentap no adam la ang pagnakmanda, ma'am. Naturod dagiti nga agasawa. Unay kayo laki di matan tatang. Imbes at tulungan na kami. Imbagayo kit din tipudno iti dayjay a flor. Gaputay iso ti maiparbang, anak kaw. Ay awanin at tatang. Maikatan ti lisensyami iti kastangay na ramidyo. Inaramid ko lang ti amok a maiparbang. Ay nawaw. Hasta latangarudan tatang. Sabali a tao ti tulungan nyo. No agul boda, kat saludsuden da no sa dino nga ospital tinangitarayan nyo kanya. At da nga rod may bagayaw. Ha? Ay ko tatang. At dawan no awan. Awan pa'y tatang. Iso a hustula ang tinaramid ko. Hustula ang nga imbagak tipud no kang guana. Nga mabalin kumapay ang mairemedyoan dayjay tatang. Ay nawaw, talaga di kag pampanunot anak ko. No kanunungak ti aramid yo. Di karkaro amanayunan ti basol yaw. Duang aldawan asan ka nagtrabaho rumyaw. Hun nga ro, tatang. Apay ngamin akas jay tinaramid yaw. Nagkamali kami, tatang. Da kayo mailaang tinangisag makiti bagbagi yaw. Kasano kami laangan lumay katilisensya mi, tatang. Pagtrabahuan mi ngayon. Saan tayo nga amon anya ti sumaruno ang mapasamak? Pag nakman nyo dahi takin Lovely, saan ang maiparbang aggulo kayo ijay? Wan, tatang. Di kay agbalin anatang set taning, agraman lisensyayo adwa ket delikadaw, kapo iti naramid yaw. Agpada kayo a professional, nagalas akitaan nga iskandalo kayo. Bidtot mi dayjay, tatang. Mano atawon a nagrigata,
Tapno laang magunod ko ti arapaap ko. Tapno maadaanak iti lisensya. Ngam kastoy kit din ti mapasama. Oras siyak bakit? Ado ti sakripisyo para iti lisensya. Sapay la ko maatamasyanda kadatalakay. Huwag nga rod. Sapay la kuma. Tamapakawan da tao. Kasanuta lang no awanan ti lisensyata. Di awan tumutan ti trabaho ta. Talaga kasta ti mapasamak bakit? Saan ang mabaling agtrabaho ak nga awan lisensya? Uray si kamot Ay, anya amatan ti kasto ang mapaspasamak iti biyagta. Sanguin nyo Kanya kay nga raw. Tatang, Bunga day tati kinadarasudos yu adwa. Mano arabi imatan asa anak-anak katurturo, tatang. Sanguin nyo. Nanya man ti parikot yu ita. Ngamen, da kayo mutla ang tinangaramid iti dayta. No inaramat yu kumaanasaya at ti utak yaw. Saan ang mapasamak ti kasta? Ay, nawaw! Respetuam ti padam a tao. Disiplinaam ti bagim. No amom an nalakakalaang agpungtot, kontrolam ti ungat mo. Laglagi pam, nga awan serbi ti kinaprofesyonal mo, no awan matrespetom iti padam a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.